Кемеровойы цаутӕ зӕрдыл дарынц Цӕгат Ирыстоны. Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕ басгӕрстой, сбӕлвырд кодтой, зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттынц ӕви нӕ. Абон базарадон центр столицӕйы сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Ӕрцыдис дзы мӕнг зынгсирвӕзт. Кӕй дзы фервӕзын кодтой, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Кинозалы мӕнг зынгсирвӕзт. Киномӕ кӕсынц фӕндзай адӕймаджы. Иууылдӕр фӕдисы ратахтысты, фӕлӕ ма дзы ӕхсӕзӕй баззадысты. Сӕ бон рацӕуын не сси. Хъуамӕ сӕ фервӕзын кӕной ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ирвӕзынгӕнджытӕ. Иутӕм бафтыдысты асинты руаджы, кӕмӕдӕр та фӕздӕджы ныхмӕ гамхудты. Ӕдӕппӕтӕй ахуырты архайдтой техникӕйы дыууын ӕртӕ иуӕджы ӕмӕ 87 адӕймаджы, ирвӕзынгӕнджытӕ, полициӕгтӕ, тагъд ӕххуысы дохтыртӕ, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады уӕнгтӕ ӕмӕ энергетикӕйы къабазы кусджытӕ. Сегодня работа оценена на удовлетворительном. Абон нӕ ахуыртӕй разыйӕ баззадыстӕм. Фыццаг зынсирвӕзты ныхмӕ машинӕ ӕрбацыди минут ӕмӕ ӕрдӕгмӕ. Алцыдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Сӕ хӕслӕвӕрдтӕм сарӕхстысты. Къордты ныддих сты, адӕмы ирвӕзын кодтой, иннӕтӕ та мӕнг зынгсирвӕзт хуыссын кодтой. Мӕнг зынсирвӕзтӕй ӕвӕстиатӕй рацӕуын кодтой 400 адӕймаджы, фӕлӕ хъуыддаг бамбарӕн ис, ахӕм ахуыртӕ уӕддӕр пайда сты адӕймаджы ӕдасдзинадӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн дӕр. Уый уыди тынг ахсджиаг хъуыддаг, цӕмӕй адӕм иууылдӕр зоной, куы рцӕуа ахӕм хабар, мачи фӕтӕрса. Фӕлӕ абон куыд рахызтысты, афтӕ иууылдӕр рахизой. Чи уыди, уыдон, чи нӕ уыди, уыдонӕн зӕгъдзысты, сӕхиуӕттӕн, се ввахс адӕмӕн, сӕ зонгӕтӕн, куыд уыди, ӕмӕ алчидӕр цӕттӕ уыди насы хъуыддагмӕ. Алы бон дӕр ацы базарадон центрмӕ ӕрбацӕуы 7000 адӕймагӕй фылдӕр. Фардзинты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхайы бирӕ агъуыстытӕ ис, бирӕ фӕзилӕнтӕ, ӕмӕ уый тыххӕй ирвӕзынгӕнӕн мадзӕлттӕ дӕр хъӕуы цырд ӕмӕ рӕвдз бакӕнын, бантыст сын. Гогаты Марат, Мысыкаты Сӕрмӕт, Каджиаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.